hai berep song sung tabuk thangi chongo hook nanya ni chak lai bosor ni hook nugya ko tei hook rokoma thangya ko sung tabuk hook thangi chongo hook nai lenya ni ten norok no nuk nai norok nai chongdi từ botong na thang nang sung nu hook korong gin ti boto gai ani ya go selfie stick donggo iko tabuk mono use khlaya ko hook thangi use khlanya samni bagi himle mo tui rogo phano kalai phun nos dong mano amni bagi ang obni use khlaya ko tui pai khang kai amni use khlanya yang ka kheti bu pratong ko tui bag lai bayang go tham khai tong ko cái bayap song di foto mah hingga cái belanya aram nong ngar bar nong ne tapi foto mah hingga cái mo yang habung kusu ko mo yak sia gara habung kusu ke karo teuy itor kang cái wate bau ci tor khamo thak kusung kai thang này đi ko thak kusung kai thang ko bayap song hook kalam malanya này kya tei bi sal dia sung hu kau nyai le nyai gu thang yak lonor no phung nai muya bo khai chei muya ro bojan jora hu thau he deba omni ba gui muya bo khai chei hu nai sikne cha Worobo hang se kwak za bli muti kotor puru kosok kana aku kwak kana bai ka kosok le sang kai wow finally bayap song sini hook kalam sok pakha ko yang tinya kawo rusak nih ini kemorok nih tuh tunggu ini nih kok yang pinang kata kalam kayaknya nyai ma ple siblik finally guys hasam ka kya camera se clear ndo ka ikun aja sumani guys जों hogo phai sok pa kya hok berai tongo norok bonai di ro hok haipana suk bang thaya hok kisa khaisi khlaijak dupa khlaiयै konaji ugorok sajak thap bersugrok oro musuk si hapna
Kanyale bayap song buk yang kina rok se bere bisa bera yei ko tabuk ya pasinai buk buk ya buk urdu pasa dupak buri jotoi dupak buri hukungo jotoi ada prarok dekano kaya semia tapi hukpano pano garing tang nama tanah bayar song garing dok tong kete cara nang hukrogo garing dok tong hise garing gumaka hise hukup haibo aram nang ya kai mata mo bat na jaga tikere bata gaibo maya obu tola ko ngab thampoi bisik ko da open ka temaliya hukup haimen kita pun tong ko aram nang ya garing dok tong hise sa rapta asogai thanda kai thangma gomo ma thang tinai tong maliya garing dok omo huk go haima haipan maton ya yang tu selama singkat ni yang tu bolong tu guri pada tu gemo hukalam tap thang lai chinai huku tong phoya garing dok tong nam jung phano tong mai oja go patna ja kre ni sing thang lai chinai muyak kam so phai ini baga sukno ambai aya kalau sambli play okay guys sing huk bere phai kya okay ko muya kisa phai jo kha tabuk nogo thangai dibolin jura muya saina jawandro thaskai umma bisik thok no muya kisa phunungnai iko nai naji orai bai muya bai kebang phai jo kha motamuti ingke bab song iko sini logi mama botongo bowatana phaimani sing bai baksana phaikya ingke muya khumon ingke ti phaimani norok no phundung malia tam bagi himla pro bom tok poma saganangai bom tok amni bagi phundung malia